Tiap hari disuruh niya ako ngadep kamera. Apa maunya si babu ini? Asar kalentawe. Dia ngerekam up ini pakai kamera buru. Pencahayaan center. Dah jelas sekali. Jak warga diriku dibuatnya. Nah, kalian tengok weh. HP-nya ni buru, layar derta. Onek sino pang wifi orang, nggak mau dalgali. Dia bilang dia dapat duit dari sini. Tapi kayaknya ya weh, gabok wa buku ini. Ya tamatkan gue dikit aja. Terus gara-gara video anakku kemarin, yang takut kena azab ilahi. Beneran dibeliin ya kami makanan harga 10.000. Itu pun campur ikan asin dengan nasi dia bikin. Parah kali. Nah, jadi kalian mikir lah weh. Kalian tekanlah tombol jempol tuh. Kalau kalian lihat tempatnya di sini nih, lihat